Ini kembali lagi guys. Ini ada tas lempang lagi dari Bubu Odor juga. Langsung kita buka. Wah, guys, gunting wae. Tas dari Bubu Odor. Tas lempang dari Bubu Odor warna hitam manis sih, cocok nih, gentleman untuk pria. Wah, apik guys. Hitam perpaduan warna silver. Ya, ini juga jahitannya kita lihat sangat rapi. Jahitannya rapi. Bahan terbuat dari nilon. Tas ini tahan air atau anti air. Kita buka. Dalamnya juga sama ya. Ini juga ada tempat ini yang membuat dia tahan air ya. Bahannya kayak seperti apa ya, mantel gitu, tapi halus mantelnya. Bagus ini, warnanya cantik loh, cocok buat pria nih. Ini juga kuat ya. Bagus. Tas ini cocok untuk kegiatan di luar ruangan seperti lari gitu, jogging juga cocok, apalagi mendaki gunung cocok ya. Ya, inilah perwujudannya. Tas outdoor selempang. Ya, itulah tas perwujudan tas selempang warna hitam dari Bubu Odor, merek Bubu Odor. Ya, sekian.